Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyan fi adabi hamalatil Quran. Kitab ini dikarang oleh Imam Nawawi. Nama lengkapnya Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i. Imam Nawawi sangat masyhur sekali. Beliau itu di dalam muqaddimahnya secara ringkas dia itu lahir bulan Muharram tahun 631 Hijriah, wafatnya tanggal 24 Rajab 678 Hijriah. Kalau Masehi bulan Oktober 1233 Masehi, wafatnya 10 Desember 1277 Masehi. Berarti kalau sekarang 2021 dikurangi 1277 berarti sampai sekarang sudah 744 tahun. Beliau ini di samping pakar fikih juga pakar hadis. Alma maternya adalah Madrasah Rawahiyah pada zaman abad ke-7 Hijriah. Ideologinya adalah Islam tradisionalis. Mazhabnya adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab Imam Syafi'i. Beliau umur 19 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Nawawi. Beliau itu wafatnya umur 45. Ada yang berkata 44 tahun, masih muda, masih jaka, masih muda, tidak mau menikah. Itu Imam Nawawi. Beliau makamnya ada di Nawa, Suriah sana. Karangannya sangat banyak sekali, itu di situ diterangkan ada Syarah Sahih Muslim, ada Al-Irsyad, ada Tahdzibul Asma wal Lughat, ada Al-Manasik As-Sughra, Al-Kubra, ada Minhajul Abidin, ada Bustanul Arifin, ada Khulasatul Kalam fi Muhimmatis Sunan wa Qawaidil Islam, ada lagi Raudhatut Talibin fi Umdatil Muftin, Syarah Muhadzab, Riyadus Shalihin, Hilyatul Abrar, At-Tibyan fi adabi hamalatil Quran, ada Syarah Arba'in Nawawi dan lain sebagainya. Banyak karangan-karangan beliau. Mudah-mudahan kita semua mendapat barokahnya Imam Nawawi. Kitab ini kecil, akan tetapi yang dicakup adalah materi-materi pokok bagi orang-orang yang mendalami ilmu Al-Quran, tentang etika, tata cara kita terhadap Al-Quran, tata cara deres, tata cara mengajar,
semua diringkas oleh beliau. Ini kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Maka kitab ini sangat cocok sekali kalau untuk seperti panjenengan semua selaku anak-anak yang terjun di dunia Al-Quran. Dan nanti Ramadan yang akan datang mungkin At-Tibyan fi Ulumil Quran. Ada At-Tibyan fi Ulumil Quran yang dikarang oleh Syekh Ali As-Sabuni. Itu Ramadan yang akan datang. Itu kitab penting, karena itu kitab yang ringkas, juga mencakup tentang ilmu-ilmu Al-Quran. Pelajarannya sudah distandarkan untuk setara S1, S2. Jadi sehingga kamu paham tentang At-Tibyan fi Ulumil Quran tersebut, sudah bisa mengembangkan tentang ilmu-ilmu Al-Quran yang lain, juga sebagai dasar untuk kita memahami kitab seperti kitab-kitab yang besar seperti Al-Itqan fi Ulumil Quran Syekh Jaluddin As-Suyuti atau Al-Burhan fi Ulumil Quran Imam Az-Zarkashi. Akan tetapi sebelum mengaji-ngaji tersebut harus ngaji dulu At-Tibyan fi Ulumil Quran karya Syekh Imam Ali As-Sabuni yang baru-baru kemarin wafat itu. Yang ngarang banyak karangannya, Mukhtasar Ibnu Katsir, Sufwatut Tafasir, Ayatul Ahkam, banyak karangan Syekh Ali As-Sabuni. Terus besok lagi At-Tibyan fi Aqsamil Quran ada. Di situ menjelaskan tentang sumpah-sumpah yang ada di Al-Quran, faedah-faedah sumpah-sumpah yang di dalam Al-Quran. Jadi karang Ibnul Jauzi. Nanti kalau sudah khatam lagi At-Tibyan lagi, At-Tibyan fi Amsalil Quran. Di situ mengupas tentang masalah amsal Al-Quran, masaluhum kamathalil ladzi tauqada naro, kamasalil kalab, dan lain sebagainya. Itu dikupas tuntas. Kenapa kok ada perumpamaan dalam Al-Quran? Itu kitab-kitab yang sudah didesain secara akademik, jadi cocok untuk generasi-generasi milenial seperti para santri-santri Mambaul Quran. Nah, sebelum itu semua dipelajari, maka kita harus mempelajari dulu At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Wa bihi lan kelawan Allah Subhanahu wa taala nasta'in, nyuwun pertolongan kita. Qala dawa sapa asy-syekh, sapa guru asy-syekh al-faqih yang dalam ilmunya fikih, pakar ilmu fikih, al-imam yang menjadi imam, al-alim yang alim. Yang kitab putih halaman berapa itu? Apa? 5. Ya. Al-wara'u tur kang wirai. Wirai itu menjaga dari hal yang diharamkan. Al-wara'. Az-zahid kang zuhud. Ad-dhabit kang limpat.
Kecerdasannya Imam Nawawi sangat luar biasa. Umur 19 tahun sudah hafal Al-Quran. Usia muda sudah menjadi mufti. Bahkan beliau wafatnya di usia 45 tahun, masih muda sekali. Karyanya, kontribusinya terhadap dunia Islam sangat luar biasa. Al-mutqinu kang ahli nyatakake dalil. Dan terkenal sekali kitab-kitab yang karya Imam Nawawi itu mudah difahami. Apalagi untuk kalangan-kalangan kita yang masih kalangan menengah, mudah difahami. Abu Zakaria, yaitu Abu Zakaria Yahya Muhyiddin bin Syaraf bin Hizam Al-Hizami An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, yang terkenal dengan Imam Nawawi karena dia lahir di kota Nawa, bahkan dimakamkan juga di kota Nawa. Wafatnya wa tawaffiya Lailatul Arbi'a. Beliau wafatnya adalah pas malam Rabu. Alhamdulillah kabeh puji lillahi marang ilillahi kagane Allah Al-Karimi kang mulya, Al-Mannani tur kang akeh anugrahi, Al-Mannani tur kang akeh anugrahi, Dzit Tauli tur kang akeh peparinge, yang sangat melimpah, yang melimpah pemberiannya itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal fadli lan keutamaan, wal ihsani lan kebagusan, kebaikan. Jadi Allah itu zat yang innallaha jamilun. Sesungguhnya Allah zat yang baik, yuhibbul jamal. Ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala yang mudah kita fahami, seperti kita-kita termasuk kategori orang yang sedikit zikirnya, banyak dosanya, sedikit istighfarnya, akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala masih memberi kesehatan, masih memberi makan, minum, masih memberi beberapa kenikmatan. Itu termasuk kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan orang-orang yang tidak Islam, orang-orang kafir, sholat yo ora, poso yo ora, akan tetapi masih bisa makan rizki Allah Subhanahu wa ta'ala. Alladzi hadana kang nuduhake sapa Allah na ing kita lil imani marang iman. Karena iman kita bisa iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hidayah yang paling agung, petunjuk yang paling agung. Maka alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Orang itu walaupun wawasannya luas, ilmunya tinggi, akan tetapi kalau tidak dibarengi dengan hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala,
ya tidak bisa iman. Kalau di dalam konteks kita setiap keseharian kita, walaupun kita itu terkadang satu malam jerih payah deres, susah payah, deres terkadang sambil berjalan, sampai berdiri. Tapi kalau pas memang belum saatnya mendapatkan petunjuk, belum saatnya ayat-ayat tersebut ditempelkan, dilekatkan Allah Subhanahu wa taala pada hati kita, yang mudah lupa. Betul enggak? Betul enggak? Pernah lupa? Pernah satu juz lupa? Pernah malam deres tapi subuh hilang? Pernah? Pernah ngalami deres sekali deres Al-Qur'annya ditutup juga wassalam? Pernah? Itu termasuk pentingnya hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Saking pentingnya hidayah itu sampai ada konteks redaksi doa dalam ayat Al-Qur'an, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Ini pentingnya hidayah. Wa faddala lan ngutamake sapa Allah. Allah mengutamakan dinana ing agama kita, ing agama kita, ala sairil adiyani, ing atase sekarine pira-pira agama. Di antara agama-agama yang ada itu yang paling mulia adalah agama Islam. Saya kemarin membaca buku 1001 aliran yang ada di dunia. 1001 aliran yang ada di dunia. Itu membaca 100 wis ngeluh. Gak tak terusno, ndak error. Ya Allah. Aliran itu. Wa manna lan paring anugerah sapa Allah alaina ing atase kita bi irsalihi kelawan uliye ngutus Allah. Allah ngutus ilaina marang kita. Jadi termasuk anugerah Allah Subhanahu wa taala itu Allah mengutus utusan untuk umatnya. Lah umat Nabi Muhammad SAW akrama khalqihi ing luweh utama-utamane utawa mulyane makhluke Allah alaihi ing atase Allah ay indallah. Jadi Nabi kita Nabi Muhammad SAW itu Nabi yang paling mulia. Kita juga umat yang paling mulia. Wa afdolahum lan ngutamaake sapa Allah hum ing khalqihi ladaihi ana ing ngarsane Allah habibahu ing kekasih Allah wa khalilahu lan tegese ya kekasih Allah abdahu sebagai hamba Allah wa rasulahu lan utusane Allah Muhammadan yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan adanya kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dulu sebelum Nabi Muhammad diutus oleh Allah Subhanahu wa taala di daerah Mekah sana, orang kalau tawaf sambil telanjang-telanjang.
Di depan-depannya Ka'bah banyak berhala-berhala. Di antara Safa Marwa begitu halnya. Tapi setelah Rasulullah SAW diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, famaha maka nglebur sapa Allah bihi kelawan kautuse Kanjeng Nabi ibadatal awsani ing penyembah berhala. Penyembah berhala setelah Kanjeng Nabi diutus dengan dakwah Rasulullah SAW sama hilang. Wa akramahu lan mulyaake sapa Allah ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil Qur'ani lawan Al-Qur'an. Al mu'jizati kang dadi mukjizat sebagai mukjizat. Al mustamirrati kang langgeng. Mukjizat para nabi-nabi dahulu tidak seperti mukjizat Kanjeng Nabi. Banyak mukjizat Kanjeng Nabi, akan tetapi yang paling hebat adalah Al-Qur'anul Karim. Lah, panjenengan semua selaku orang yang menghafalkan Al-Qur'an, berarti kamu adalah termasuk hamba yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadi hamba pilihan, generasi yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu merupakan anugerah yang sangat besar. Anugerah yang sangat besar. Lah, akan tetapi orang-orang yang diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala bisa hafal Al-Qur'an, itu ada 3 kategori. Di Al-Qur'an dijelaskan summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqum bil khairati biidznillah dzalika huwal fadlul kabir. Ada yang kategorinya kategori zalim, ana sing muqtasid. Muqtasid zalim iku kategori zalim umpama apal 30 juz tapi separuh lali, setiap sak juz nuntun, iku ghalibul linafsi, iku termasuk zalimul linafsi, zalim terhadap dirinya sendiri. Kenapa kok redaksinya kok zalim dirinya sendiri? Karena dia tidak mau mensyukuri anugerah yang sangat besar tadi. Tidak mau menjaga ngrekso hafalan yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Muqtasid, agar mudah difaham kategori muqtasid. Umpama sudah hafal 30 juz, tidak ada perkembangan sama sekali, tidak terus lancar, enggak ada perkembangan. Itu muqtasid. Sabiqum bil khairat sudah maklum. Sabiqum bil khairat yaitu orang yang selalu meningkat.
Oleh sebab itu menurut Hadratus Mbah Sya'roni di waktu Bahsul Masail di Majlis Nuzulus Sakinah, agar kita tidak kategori orang yang zalimul li nafsih, maka beliau memberi konsep bahwa yang paling bagus kalau belum menikah masih ada di pondok, nak deres paling enggak telung dino katan. Nak wis rumah tangga, wis nyambut gawe, derese gawe rumusan fami bisyaukin, 7 dino hatam. Nah, nanti dijelaskan di bab tengah rumusan fami bisyaukin. Jadi banyak apa itu tata cara menghafal Al-Quran, tata cara menjaga hafalan Al-Quran, metode itu banyak. Akan tetapi berdasarkan penelitian itu yang paling bagus adalah rumusan fami bisyaukin, yang rumusan itu dipakai kebanyakan para sahabat Rasulullah Muhammad SAW, di antaranya sahabat Utsman. Itu rumusan yang dipakai oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Dan di dalam Quran Al-Quddus yang cetakan Kudus, kita Qurannya Yambu'a itu sudah ada, sudah diberi tanda oleh Hadratus Syekh Y. Ulil Albab Arwani. Ada tulisannya Yaumun Jum'ah. Rumusan itu diambilkan dari tafsir Ibnu Katsir. Pernah saya tanya. Maka orang yang yang terjun di dunia Al-Quran itu harus semangat terus, semangat murojaah. Al-Quran memang gitu, gampang hilang. Lah kalau diberi Allah Subhanahu wa taala wong kan tipene kan gak podo. Ono sing tipe nak ngapalno angel, lali gampang lali, ngapalno angel. Ono tipe ngono iku. Ono kan? Ono sing ngapalno gampang, lali ya gampang. Ono sing ngapalno angel, tapi sekali nyantol nak lali yo angel. Ono sing gak nyantol bulet. Ono kan? Lah, kalau pribadi panjenengan jatuh kepada tipe yang pertamakah, yang keduakah, yang ketigakah, yang keempatkah, maka harus bisa menyesuaikan, Jadi intinya semakin kita banyak deres ikut cara bahasa kerene berinteraksi dengan Al-Quran. Bahasa Arabnya al-unsu bihi, merasa nyaman dengan Al-Quran. Itu problem apapun akan teratasi semua.
Gak usah gopoh kepingin kuliah rono-rono, gak usah gopoh. Aku wis survei ning gone sak wono-kono. Kun beasiswa tahfidz itu ada memang. Tapi semua harus prosedur, harus dites semua. Jadi kuncinya satu berarti sing penting Qur'ane khatam lancar untuk sanad iku ape kuliah ning endi wae diterima. Royokan ngepek mantu tadi. Berarti bagaimana? Yus gak usah neko-neko. Gak usah neko. Wis pokoke mondok ya mewempeng deres, mewempeng deres. Cek iku ape ning gone Universitas Surabaya, Malang, cek sing endi mawon. Cek gone Malang, cek ning gone Jakarta, cek ning gone Jawa Tengah, cek pundi mawon. Intine kapan Qur'ane lancar, berani membaca 30 juz, ya, dibuktikan punya syahadah, punya sanad, itu siapapun universitas manapun menerima. Bahkan akan dicari oleh orang manusia yang tipe-tipe seperti itu. Karena itu adalah mutiara. Walaupun terpendam, akan tampak sendirinya. Ya, akan tampak sendirinya karena mutiara. Dimanapun sekali mutiara tetap mutiara. Ala ta'aqubil azmani ing atase gonta-gantine mangsa. Artinya Al-Qur'an itu sesuai dengan zaman. Ini Al-Qur'an. Problem apapun bisa diatasi dengan Al-Qur'an. Masalah apapun sudah termaktub di dalam Al-Qur'an. Lah kita mendalami Al-Qur'an sama halnya kita mendalami kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala yang ada, yang diturunkan pada bulan Ramadan seperti Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa, Taurat, Injil, Zabur, itu semua sudah termaktub di dalam Al-Qur'an. Ini kehebatan Al-Qur'an. Allati yatahadda kang nentang. Allati yatahadda kang menentang biha kelawan allati al insu sapa manusa wal jan lan jin bi ajma'ihim kelawan sekabiyane al insu wal jan. Dan Al-Qur'an ini bisa mengalahkan manusia-manusia, jin-jin yang menentang tentang kebenaran Al-Qur'an. Semua terpatahkan dengan Al-Qur'an. Wa afhamalan ngalahake hujjah. Sabya Nabi Muhammad biaklan Al-Qur'an jami'a ahli zaighi ing sekabiyane wong kang tumindak nyeleweng atau orang yang menentang. Watuyani makna lawase lacut artine menyimpang dari ajaran Allah. Jadi intinya Al-Qur'an dengan hujjah-hujjah yang dibangun Al-Qur'an ini mematahkan
para orang-orang yang menentang tentang kebenaran Al-Quran, kebenaran ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alahu lan dadekake sapa Allahu ing Al-Quran rabi'an sebagai penyubur liqulubi ahlil basairi marang biro-biro atine wong kang anduweni peningal ati wal irfani lan kemakrifatan. Maka orang-orang yang ahli ma'rifat, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala ini tidak ada yang berpisah dengan Al-Qur'an. Maka Imam Al-Qurtubi dalam konteks ini itu membagi bahwa kategori orang-orang yang membaca Al-Quran itu ada 5 tingkatan. Tingkatan yang pertama adalah sawabun, orang yang cara membacanya Al-Quran hanya sebatas mencari pahala, ngojah ngaji, kotaman rono rene, deres ya. Dia mempunyai keyakinan, mempunyai pedoman bahwa semakin banyak ayat-ayat yang dibaca, juz-juz yang dibaca, huruf-huruf yang dibaca, semakin banyak pahalanya. Loh, memang betul. Memang betul. Karena setiap satu huruf adalah 10 kebaikan. Maka kalau kamu lagi menemui ayat sing wangel, iki mbaulet ngene ra. Gitu ya. Ulang-ulang 10 kali. Kalau membaca tartil, karena redaksinya ayat kadzalika linusabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila. Nah, kepingin kantil melekat niku ndrese kudu tartil. Nak ndrese cepet niku gampang lali. Tiwas rekoso lalian. Maka di dalam ada metodenya Yai Basori Alwi yang diterbitkan oleh Pondok Singosari, itu metode Jibril. Metode Jibril itu konteksnya adalah setelah saya dalami bahwa setiap pagi menambah 5 ayat, sore 5 ayat, tapi mutspin. Berarti setiap hari nambah 1 pojok, tapi mateng teman. Sehingga kalau 1 hari 1 pojok berarti 2,5 tahun khatam. Tapi langsung melaku. Wonge melaku ya Qur'ane melu melaku. Ora kok mlaku mek gawa Qur'an. Dhewe kan mlaku mek gawa Qur'an karo Qur'an melaku. Tapi mungkin coba tes 1 hari ngelanyahno 1 juz Quran 30 juz 1 bulan 30 hari 1 bulan selesai. Tapi godaane akeh
akeh. Tur abot ning ndas koyo ape pecah rasane. Koyo ape pecah, meripat barang panas kabeh sak dodo-dodo panas kabeh. Mungkin. Lah, kepingin ringan, pagi seperapat, awan seperapat, sore seperapat, malam seperapat, pas 1 juz. Itu cara melancarkan santai. Santai seperti itu. Maka bagi santri-santri sing wis kadung suwe oleh mondok ya wis katam tapi urung wani mulih mergo Qur'ane durung lancar. Ya kudu gawe jurus sing iku mau. Jurus sing iku mau. Robi alikulu bi ahlil basair. Ada menurut Imam Al-Qurtubi ada yang orang baca Al-Quran munajat. Jadi dia merasa dirinya adalah di depan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran kan dawuh Allah Subhanahu wa taala. Jadi seolah-olah dia berada di depan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah bisa tipe seperti itu yang diisyarakan dalam Al-Quran, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Itu ya sudah tingkatan munajat. Kita iki tingkatane sawabun. Sawabune malese sih akeh. Betul gak? Akeh ndi malesmu mbek semangatmu. Semangat seminggu malese 15 dino. Allah. Yang niki generasi milenialis niki. Angel disadarno. Padahal faktanya itu dari tanggung jawabnya sendiri. Realitanya seperti itu. Generasi milenial. Jadi fala yakhluqu mongko ora rusak apa Al-Qur'an ala kasrati taraddudi ing atase akiye diulang-ulang. Wa taghayyuril ahyani lan perobahane pira-pira mangsa. Jenengan sejak kecil wis krungu Fatihah nggih ngoten niku. Nggih ta mboten? Alif Lam Mim ning gone Mekah nggih ngoten. Ning gone Madinah ya ngono, Surabaya ngono, Mojokerto ya ngono. Nggih ta mboten? Tapi masya medina krungu layu malu sama'uhu ning kuping boten boseni. Niki kemukjizatan Al-Quran. Coba mbek syair-syair tah lagu-lagu ngoten niku ana istilah lagu lawas, lagu kuno dan lain sebagainya. Tapi Al-Quran wa yasarahu lan gampangke sapa Allahu ing Al-Qur'an li dzikri untuk zikir. Al-Qur'an mengatakan walaqad yassarnal Qur'ana li dzikri fahal mid muddakir. Dhisik wis tak jelasno bahwa ulama-ulama dahulu, orang-orang dahulu gak ono sing sapa iku sing apal Taurat, Injil, Zabur gak ono. Tapi Al-Qur'an mudah dihafal. Dan itu sudah janji Allah sendiri. Allah sendiri menyatakan di dalam firman-Nya walaqad yassarnal Qur'ana
lidzikri fahal mim mudzakir. Bahkan dibuktikan hatta stadhharahu sigharul wildani, sehingga bisa ngapalake. Istadhara maknane iki pertelo. Artinya pertelo itu bisa menghafalkan. Bisa menghafalkan ing Al-Qur'an sigharul wildani. Sopo? Bocah-bocah cilik. Banyak anak-anak kecil yang hafal Al-Qur'an. Bahkan sekarang lagi viral bayi sekali lahir membaca Al-Qur'an. Bayi lahir membaca Al-Qur'an. Lagi viral. Lah andai kata jenengan nglindur, turu nglindur mek deres Qur'an, wah viral temen iku. Iso omong-omongan kok ambek Quran wis hebat teman, luar biasa. Saking bateke dengan Al-Quran, saking mikiri Al-Quran, saking tiada hari dengan Al-Quran, sampai tidur pun ngelindur terus Al-Quran. Luar biasa, viral Al-Quran. Niki Al-Quran. Jadi Al-Quran adalah zikir yang paling mulia, juga mudah dihafal. Dibuktikan banyak anak kecil yang hafal Al-Quran. Dibuktikan banyak orang yang buta-buta hafal Al-Quran. Niki Al-Quran. Wa dhammana lan nanggung sapa Allah hifdzahu ing penjagaan Al-Quran. Al-Quran keontentikannya dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sudah janji inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ditanggung, dijaga oleh Allah minta tatarruqi taghayyuri saking tumekane perubahan ilahi marang Al-Quran. Wal hijjani lan peristiwa-peristiwa baru, perubahan-perubahan baru, walaupun zaman berubah, Al-Quran tetap tetap. Iki adalah kehebatan Al-Quran, dijaga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga banyak di antara cara Allah Subhanahu wa ta'ala menjaga Al-Quran, banyak orang-orang yang hafal Al-Quran, banyak lembaga-lembaga yang mengkonsep program tahfidzul Quran. Bahkan sekarang lagi ngetrennya lembaga kalau tidak ada programnya tahfidz gak payu. Gak payu. Membumikan Al-Quran. Wa Al-Quran iku mahfudun, iku dijaga direksa bihamdillahi kelawan muji Allah wa fadlihi lan anugerah Allah makhtalafal malwan selagine gonta-ganti apa al-malwan ay an-nahar al-lail wan nahar, siang malam. Wa wafaqalan paring kemudahan, paring gampang, paring kemudahan sapa Allah lil i'tina'i marang memperhatikan bi ulumihi kelawan ilmu Al-Qur'an. Ilmu Al-Qur'an juga mudah dipelajari. Allah memberi kemudahan orang-orang yang mempelajari tentang ilmu Al-Qur'an. Man ing wong istofahu kang milih sapa Allahu ing man min ahlil hizki saking orang utawa ahli orang yang mempunyai kecerdasan intelektual. Hizki kecerdasan.
Hadikun adalah kecerdasan intelektual. Wal itqani lan kecerdasan spiritual. Jadi orang-orang yang diberi Allah Subhanahu wa taala kecerdasan secara intelektual maupun spiritual ini diberi Allah kemudahan untuk mempelajari ilmu Al-Quran. Al-Quran itu dikaji bukan hanya sebatas artinya saja, dari segi balawahnya, dari segi susunannya, mutasyabihatnya, ya, dan lain sebagainya. Banyak. Fajama'u mongko ngumpulake sapa ahlul hidki wal itqan fiha ing dalam ulumul Quran min kulli fannin, saking saben-saben fan, mata pelajaran, keilmuan, ma ing perkara yan syarihu kang dadi jembar lahu marang ma sadru ahlul iqani apa atine wong kang geni keyakinan. Jadi orang-orang yang memang hatinya sudah bersih dan dia mempunyai semangat untuk mempelajari Al-Quran, mempelajari apa itu tentang macam-macam ilmu yang ada di Al-Quran, ini hatinya akan selalu tersinar, hatinya akan selalu tersinar antara keilmuan ilahiyah. Ini ilmu Al-Quran. Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah. Ahmadu muji sapa ingsun ing Allah ala zalika ing atase mengkono-mengkono mu'jizatul Quran. Wa ghairihi lan yani adzalik. Kemu'jizatan Al-Quran min ni'amihi sing pira-pira nikmate Allah allati la tuhsa kang ora bisa diitung apa allati. Khususon terutama ala nikmatil iman, kenikmatan iman. Kita diberi Allah Subhanahu wa taala pinter maca Quran, iku nikmat sing agung. Kita diberi Allah Subhanahu wa taala iso apal Al-Quran, iku nikmat sing agung. Apalagi kita diberi Allah Subhanahu wa taala faham tentang ilmu Al-Quran, itu juga nikmat yang agung. Akan tetapi ada yang lebih agung, yaitu nikmat iman. Nikmat apa? Iman. Wa as'aluhu lajun sapa ingsun ing Allah al-minnata ing anugrah alayya ing atase ingsun wa ala sairi ahbabi lan ing atase sekarine pira-pira kekasih ingsun wasairil muslimina lan sekarine pira-pira wong Islam biridwani kelawan mendapatkan ridho Allah. Itu simpatisan para simpatisan dalam Al-Quran, penggemar Al-Quran yang suka mempelajari kitab-kitabnya Imam Nawawi, yang mengkaji kitabnya Imam Nawawi. Ini didoakan oleh Imam Nawawi, mudah-mudahan selalu kan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu lan nakseni sapa ingsun asring kelakuan kula ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallahu angin Allah wahdahu maha suci Allah la syarika lahu. Ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu marang Allah. Syahadatan kelawan penyaksian muhassolatan yang menghasilkan lil ghufrani marang pengampunan Allah, mungkidatan kang nyelametake sahibaha ing wong kang anduweni syahadah,
menyelamatkan minan nirani saking nerakane Allah, musilatan yang mengantarkan, kang nekaake yang mengantarkan lahu marang sahib ila suknal jinani marang manggon surgane Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu lan sene sapa ingsun anna Muhammadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduhu hambane Allah wa rasulan pesane Allah ad-da'i kang selalu mengajak, ad-da'i kang ngajak ilal imani marang iman. Sallallahu muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allah wa sallama wa ala alihi lan ing sekaul wargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wa syarrafa lan muga-muga paring kemuliaan sapa Allah wa karrama lan tegese kemuliaan wa azzama ma ta'aqabal jadidan selagine gilir gumanti al jadidani apa perubahan-perubahane mangsa. Amma ba'du, ini mukaddimah tok ya, jam 12 ya gak apa-apa pengajian mukaddimah ya akeh ya teman-teman bentuk barokah Imam Nawawi. Amma ba'du, kalau ada enak ngaji gawe teh ben gak ngantuk, teh sing panas pisan. Ngaji ngantuk, nak ngobrol gak ngantuk. Fa inna Allah ta'ala musa Allah subhanahu wa ta'ala iku manna iku paring anugerah sapa Allah ala hadhil ummati ing atase kelah umat. Zadaha muga-muga nambahi sapa Allah ha ing umat, nambahi ing umat sapa Allah Allah syarafan ing kemuliaan bitini kelawan agama alladzi radadahu kang meridhoi sapa Allahu ing ad-din dinul Islam yaitu agama Islam wa bi irsalihi lan kelawan uli ngutus Allah ilaiha marang umat mengutus Muhammadan ing Nabi Muhammad khairul anam sebaik-baik makhluk alaihi muga iku ing atase Nabi Muhammad minhu saking Allah afdhulus sholati utawi keutamaane rahmat ta'zim wal barakat lan keberkahan wassalam lan keselamatan. Wa akramaha lan mulyake sapa Allah ing umat bi kitabihi kelawan kitabe Allah. Status kitabe Allah Al-Qur'an afdholil kalam, lebih utama-utamanya dawuh. Wa jama'alan ngumpulake sapa Allah fi dalam kitab subhanahu wa ta'ala maha suci Allah jami'a ma ing sekabehane barang yuhtaju kang den butuhake apa ilahi ma. Al-Qur'an mencakup segala macam ilmu min akhbaril awalin sanging ceritane wong-wong dhisik, cerita-cerita dahulu wal akhirin lan cerita-cerita sing akhir. Wal mawa'iz mencakup tentang mau'izah, wal amsal yaitu perumpamaan mau sing tak contohno ada at-tibyan fi amsalil Qur'an, ada kitab at-tibyan yang mengupas tentang perumpamaan Al-Qur'an. Wal adab mengupas tentang etika, wa darubil ahkami dan macam-macam hukum, wal hujaji dan hujjah, al qati'ati kang ngalahake musuh al-zahirati kang pertela fitilalati ing dalem menjadi dasar ala wahdaniyatihi ing atase suwijine Allah, keesane Allah. Wa ghairi dalika lan liyane mengkon-mengkono kabeh mimma sing barang jaat kang teka bi kelawan ma rusuluhu sapa pira-pira utusane Allah shalawatullahi wasalamuhu alaihim ad-damighati yaitu hujjah kang bisa menggempur
Ad-damighot hujjah kang bisa gempur li ahlil ilhadi marang wong kang ahli nyeleweng, ad-dolali kang sasar, at-toghami yang dungu. Togham iku maknane dungu. Wa du'afalan nikelake sapa Allah al ajra ing pahala ganjaran fi tilawatihi ing dalam membaca Al-Qur'an. Wa amarona lan perintah sapa Allah na ing kita bil i'tina'i kelawan selalu memperhatikan di kelawan Al-Qur'an. Wal i'zami lan mengagungkan. Wa mulazamatal adabi lan netepi etika ma'ahu semertane Al-Qur'an. Wa badlul wus'i lan mencurahkan segala kemampuan fil ihtirami ing dalam mulyake Al-Qur'an. Segala upaya kemampuan untuk apa itu memuliakan Al-Qur'an. Waqad sonnafa lan teman-teman ngarang sapa ki musannif. Batase jam pira? 09:00. Fi fadli tilawatihi ing dalam keutamaane maca Al-Qur'an. Jama'atun sapa pira-pira golongan minal amasili saking pira-pira wong kang utama. Wal a'lami lan ulama-ulama kang agung, banyak ulama-ulama besar yang membukukan atau ngarang kitab tentang masalah keutamaan maca Al-Qur'an. Kutuban ing pira-pira kitab ma'rufatan kang terkenal inda ulin nuha, menurut utawa ing dalam ngarsane menurut orang-orang yang memiliki akal. Wal ahlami lan wong wal ahlam cara makna saiki wal ahlami lan para cendekiawan. Lakin du'afat akan tetapi lemah al-himamu apa minat. Al-himam artinya sejo iku minat mempelajari. Banyak kitab-kitab buku-buku ilmiah, akan tetapi minat untuk mempelajari sangat sedikit. Karena terkadang faktor tebalnya atau sulitnya dan sebagainya. Akan tetapi kitab At-Tibyan ini didesain secara ringkas dan mudah difahami oleh Hadratus Syekh Imam Nawawi. An hifdhiha saking ngapalake kutub, bal am mutalaatiha, balik saking ningali mutalaah, membaca mutalaah kutub, mutalaah saja wegah, apalagi sampai menghafal. Karena faktor wegah maca, wegah mempelajari, yang terjadi mongko fasara mongko dadi la yantafi'u, mongko dadi apa dha'fu iku la yantafi ora bisa manfaati biha kelawan al-kutub al-afradu sapa perseorangan, sehingga tidak bisa memberi manfaat kepada seseorang. Min ulil afhami saking wong kang anduweni kefahaman. Wa ra'aitu lan weruh sapa ingsun ahla baladina ing ahli negara kita Damaskus. Ditemui di daerah Damaskus sendiri. Hamahallahu, semoga Allah menjaga ing ahli baldatina. Wasanahalan menjaga ngreksa sapa Allah ing ahli baladina wa sa'ira biladil islami lan sekarini negara-negara Islam. Ditemui bukan hanya di Damaskus saja. Di mana-mana negara Islam itu banyak yang muksirina, banyak ditemui minal i'tina'i, yaitu memperhatikan bitilawatil Qur'ani, kelawan membaca Al-Qur'an. Di dunia Islam banyak lembaga-lembaga
para santri-santri, para mahasiswa-mahasiswi yang memperhatikan tentang Al-Quran. Bukan hanya sekedar bacaannya saja yang diperhatikan, bahkan ada yang sampai menghafalkan, bahkan ada yang mempelajari metodenya, bahkan metode saja banyak. Adalah metode yambu'a, kiroati, tilawati, al-zikr, al-balau, al-ummi, banyak sampai metode-metode. Itu menunjukkan, memperhatikan tentang bacaan Al-Quran. Ta'alluman kelawan ngaji nih, baik secara ngaji, mempelajari, wa ta'liman, dan mengajarkan. Ini konteks di dalam upaya yang namanya memperhatikan, mempelajari, memperhatikan Al-Quran. Wa ardon, lan secara hafalan. Ardon itu nak makna zaman kuno kula riyen yaiku mentokake iku setoran. Dalam konteks sekarang adalah secara hafalan. Wa dirosatan lan dirosah artinya binadhar. Maka di dalam lembaga-lembaga konteksnya adalah sebelum menghafal maka harus binadhar dulu. Nak kepingin cepet oleh ngapalno ya binadhare kudu lancar dhisik. Mosok iso apal gampang, nak binadhare ora lancar. Niki wa irdon wa dirosatan. Banyak lembaga-lembaga yang memperhatikan bukan hanya memprogram yang namanya pengajaran Al-Quran secara binadhar saja, akan tapi yang bil ghaib pun juga ada. Bahkan memperhatikan metodologi pengajarannya pun juga ada. Itu sejak dulu pada zaman Imam Nawawi dengan Damaskus. Fi jamaah dan ing dalam piro-piro jamaah wa furud dalam ijen-ijen baik secara perseorangan maupun secara organisasi banyak. Mujtahidina hale podo bersungguh-sungguh fi dzalika ing dalam kono i'tina bil layali wal ayyam. Ing dalam kelawan piro-piro wengi lan piro-piro dino, artinya setiap harinya memperhatikan hal tersebut. Harapan beliau zadahumullah muga-muga nambaihum ing jamaat utawa ing biladil muslimin. Allah sabagusi Allah hirson ing semangat. Semoga niat suci tersebut ini semakin lama semakin semangat alaihi i'tina wa ala jami'i anwa'i ta'ati lan ing atase sekabehane macam-macamnya ketaatan dikembangkan secara aplikasi atau implikasi watatbiqon di dalam konteks apa itu manhaj Al-Quran watatbiqon mengamplikasikan. Muridina hale padha menghendaki kabeh mengharapkan kabeh wajah Allah Ta'ala, wajah Allah dzil jalali wal ikrami, mengharapkan ing ridho Allah dzil jalali wal ikram. Fada'ani mongko menarik ni ingsun jadi latar belakang. Ini nak dalam konteks tesis atau disertasi atau skripsi, latar belakang Imam Nawawi ngarang kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Latar belakangnya itu mau. Mulane redaksi di sini fada'ani mongko narik ni ingsun zalika mongko maro aitu ila jam'i mukhtasarin marang menghimpun secara ringkas, menghimpun kitab secara ringkas. Fi adabi hamalatihi ing dalem etika wong kang ngapalake Al-Qur'an wa awsafi huffadhihi dan sifat-sifat orang yang menghafalkan Al-Qur'an wa talabatihi lan para santri-santri wong sing luru ilmu para santri para mahasiswa yang mendalami Al-Qur'an.
Ini latar belakang Imam Nawawi ngarang kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Waqad aujaballahu subhanahu wa ta'ala lan teman-teman majibake sapa Allah subhanahu wa ta'ala an-nasihata ing bersikap baik li kitabihi marang kitabe Allah subhanahu wa ta'ala. Bukankah Allah sudah mewajibkan kepada kita bahwa kita terhadap Al-Quran harus selalu bersikap baik. Di antara sikap baik kita terhadap Al-Quran wa minan nasihati lan iku setengah senge kebaikan, nasihat yang baik lahu marang Allah, nasihat yang baik lahu marang Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya nasihat dari Al-Quran bayanu adabi hamalati utawi jelasake adab hamalatil Quran, termasuk agar orang-orang ini mendapat ridho Allah subhanahu wa ta'ala wa tullabihi dan pelajar-pelajar Al-Quran wa irsyadihim dan menunjukkan hamalatil Quran, diarahkan, ditunjukkan ilaiha marang adab wa irsyadum dan menunjukkan para tullab hamalatil Quran ilai marang adab wa tambihuhum dan selalu mengingatkan alaiha ing atase al adab wa usirulan milhake sapa ing fi dalam mukhtasar al ikhtisara ing ringkasan wa wahadirulan ninggal sapa ingsun at-tatwila ing memperpanjang wal iksar dan memperbanyak pembahasan agar desainnya adalah ringkas. Maka poin-poin yang penting saja yang dijelaskan atau yang ditulis oleh Imam Nawawi. Wa aqtasiru lan ngringkes sapa ingsun fi kulli babin di setiap bab ala torfin ing atase bagian min atrafihi saking pira-pira bagiane mukhtasar, artinya mengkelompokkan wa armuzulan mengkelompokkan sapa ingsun mingkuli darbin dari setiap sub-sub pembahasan. Dari setiap sub-sub pembahasan niki dikelompokkan yang masing-masing kelompok min adabi sing adabi kullin ila ba'di asnafihi marang sebagiane macam-macam adab. Falidzalika maka karena mengkon ikhtisar, karena kitab ini adalah didesain secara ringkas, maka aksaru ma azkuruhu utawi luwih akeh-akeh penjelasan kang nutur sapa ingsun hu ing ma bihadfi asanidihi dengan cara membuang sanad-sanadnya emas. Dengan cara membuang sanad-sanadnya ma. Jadi artinya ada sebagian hadis yang syaratnya tidak dijelaskan karena memang agar ringkas. Wa in kanat lan senajan ono asanidu apa pira-pira sanate ma iku bihamdillahi ta'ala inti kelawan muji Allah inti menurutku minal muhadarah termasuk tersedia dan lengkap al-atidati kang apa niku kang nyoto. Artinya walaupun maksudnya atau referensinya itu ada, akan tetapi tidak dituliskan di situ agar ringkas. Fa inna maqsudi mangkostune tujuan ingsun Imam Nawawi iku at-tambihu mengingatkan ngelingake ala asli dzalika ing atase pokok dari semua bab. Tujuan mengingatkan semua pokok bab wal isyarah dan memberi petunjuk bima kelawan barang adzkuru kang tur sapa ingsun hu ing ma ilama barang perkara hadzabtuhu kang buang sapa ingsun hu ing ma mimma saking barang hunalika kang enem kono bab. Jadi wasababu tawi sebab fi isar ikhtisarihi ing dalem milih mukhtasar ini bab isari hifdhahu menjaga menghafalkan ki mukhtasar wa kasratal intifai dan agar banyak manfaatnya biklan mukhtasar wa intisyarihi dan tersebiarnya kitab mukhtasar. Maka kitab At-Tibyan ini sangat masyhur, sangat terkenal,
Sumama waqa mongko niti perkara waqa kang tumibo apa mamin ghoribil asma wal lughat dari gharibnya nama-nama dan bahasa fil abwabi dijelaskan di bab yang terakhir. Dengan buka bab sing paling terakhir kan ono tahdzibul asma wal lughat. Ufariduhu membedakan ngijekno ingsun hu ing ma bisyarhi dengan cara penjelasan wattabti dan apa niku melanggeri atau menulis dengan apa itu redaksi sing ringkas al-wajizi kang ringkas al-wadih kang pertelo ala tartibi wuqu'ihi ing atase tertibe tumibane ema fi babi dalam bab iki kitab. Ai fi akhiril kitab disen dalam akhir kitab, engko akhir kitab la ono iku khusus apa itu nama-nama yang sulit dibaca, dicerna, dijelaskan di situ. Liyak mula supaya sempurna apa intifa'u sahibi apa ngalap manfaat wong kang andune mukhtasar sehingga orang yang membaca ini kitab, memahami ini kitab bisa faham secara luas. Wa yazulu lan ilang po asyak wa keraguan antolibi saking mempelajari mukhtasar. Wayan dari julan masuk klebu fi dhimni dzalika ing dalam kandungan ikilah bab wa fi khalalil abwab lan ing dalam tengah-tengah ini bab jumalun beberapa jumlah minal qawaidi sing beberapa kaidah wa nafaisulan beberapa masalah yang indah mim muhimmatil fawaidi saking beberapa faedah kang penting wa ubayinu lan jelasake sapa ingsun al ahadits ing propro hadis as-sahihata hadis sing sahih wa dhaifata lan hadis sing dhaif. Terkadang dalam kitab ini ada hadis dhaif akan tetapi hujjah Imam Nawawi mudhafat menyandarkan ilaman marang uwong ulama rawaha kang riwatake sapa manha ing mudhafat o hak dhaifah minal a'immah sing pira-pira imam al asbati artine ulama-ulama kang tetep sempurnane. Waqat adhala lan teman-teman waqat adhala lan terkadang lali terkadang lupa sapa Imam Nawawi an-nadirin saking hal-hal yang apa itu apa long kayak apa gharib hal-hal yang muskil midzalika kumno idhofah fi ba'dil halati ing dalam sebagian kondisi utawa tingkah. Terkadang hal-hal yang gharib juga dijelaskan, tapi terkadang juga ada yang lupa tidak dijelaskan. Karena nak dijelaskan semua engkau kita beda dine kandel. Mau wis diterangno nak kandel niku garai uang males, para santri males mutolaah, males apa niku mempelajari. Wa'lam lan ngatosira analil ulama istune kedhe ulama min ahli hadis yang ahli hadis wa ghairim lan ahlul hadis jawazu iku memperbolehkan sapa ulama al amala ing mengamalkan bid dhaif lan hadis dhaif fi fadhailil a'mali ing dalam masalah fadhailul a'mal. Ini sudah masyhur di kalangan kita orang NU. Jadi hadis dhaif kalau untuk fadhailul a'mal diperbolehkan, tapi kalau dalam konteks apa itu hukum tidak diperbolehkan. Oleh sebab itu wa ma'ahada lan semertane ikilah jawas karena diperbolehkan fa ini mengustune ingsun ku aqtasiru meringkas ingsun ala sahihi ing atase hadis-hadis kang sahih wala adzkuru lan ora nutur ingsun ad-dhaifa ing hadis kang dhaif illa fi ba'dil ahwali angin ing dalam sebagian kondisi-kondisi tertentu.
Wa 'alallahi lan ing ngatasé Allah al-karimi kang mulya tawakkuli utawi pasrah ingsun wa'timadi lan tetanggenan ingsun wa ilahi marang Allah tafwidi utawi pasrah ingsun wastinadi lan bersandar ingsun wa as'aluhu lan yun sapa ingsun hu ing Allah suluka sabilar rasyadi ing menempuh kebenaran ing menempuh jalan kebenaran wal ismati lan jalan kang menjaga min ahli zaihi saking wong sing ahli menyimpang wal inadi lan orang sing menentang kebenaran wal inadi lan orang yang menentang kebenaran wad dawami lan minta Allah wad dawam agar bisa konsisten, bisa istiqomah, iso nglanggengake, iso terus menerus istiqomah, continue. Ala zalika ing atase kono suluka sabilar rasyad. Wa ghairi lan yani dzalik minal khairi bene saking kebaikan wasdidatin lan selalu tambah dalam kebaikan. Wa abtahilu lan DPDP sapa ingsun ile marang Allah Subhanahu wa taala. Aywafiqani ing yento paring pitulung sapa Allah ning ingsun limaradatihi menuju ridho-ridho Allah wa ayyaj'alani lan yento dadekake sapa Allah ning ingsun mimman termasuk wong yakhsyahu kang wedi sapa manhu ing Allah wa yattaqhi lan termasuk orang yang takwa kepada Allah haqqa tuqatih dengan takwa yang sebenarnya wa ayyahdiyani lan semoga Allah menunjukkan ning gone ingsun bihusnin niyati kelawan niat sing apik wa yasirun lan muga-muga gampangke sapa Allah ni ingsun limarang ingsun jami'an wa il khairati ing sekabehane macam-macam kebaikan ya Allah bukalah kami pintu-pintu kebaikan wa yu'inuni lan nulungi wa yu'inani ay wa ahyadiyani lan nulungi sapa Allah ning ingsun ala anwa'il makrumat ingate macem-macemnya kemuliaan wa yudibuni lan muga-muga nglanggengi sapa Allah ning ingsun ala zalika sing kono taufik hattal mamat sehingga mati wa ayaf'ala lan arep yen to nindakake utawa nglaksanaake sapa Allah zalikan kono taufik kulahu sakabehane zalik bijami'ah ubabi sakabehane pira berkasa ingsun wasairil muslimin lan sekarene wong-wong Islam kabeh hasbunallah wa ni'mal wakil wala haula wala quwata illa billahil azim wa hadhihi fihrisatu abwabihi utawi iki iku daftar isi bab-bab kitab at-tibyan. Bab yang pertama al-babul awwalu fi atrafi fi min fadilat tilawatil Qur'an wa hamalatihi. Al-babus tsani fi tarjihil qiraati wal qari' ala ghairihima. Al-babus tsalis fi ikrami ahlil Qur'an wan nahyi an idaihim. Al-babur rabi' fi adabi muallimil Qur'ani wa muta'allimihi. Al-babul khamis fi adabi hamilil Qur'ani wa sawabihi. Al-babu sadis fi adabil qiraati wa huwa mu'dhamul kitabi wa maqsudihi. Al-babu sabi' fi adabin nas kullihim ma'al Qur'an. Al-babu samin fil ayati was suwari al-mustahabbati fi awqati wa ahwalin makhsusah. Al-babu tasi' fi kitabatil Qur'ani wa ikramil mushafi. Al-babul ashir fi dhabti al-fadhi hadzal kitab. Ini daftar isi kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Ada 10 bab dan sekaligus latar belakang sekaligus harapan dari Imam Nawawi. Mudah-mudahan kita sama barokah Imam Nawawi. Al-babul awal wallahu a'lam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairin khalqi kullihim huwal hamidul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awlim minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa bali maqasidana wa fir lana ma
الفياض يا واسع الكرم رب فانفعنا ببركتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.